Mulai dari orang dewasa hingga anak-anak kerap mengalami batuk di malam hari. Hal ini mungkin membuat mams khawatir sekaligus bertanya-tanya apa sih penyebabnya dari batuk yang hanya datang di malam hari saja. Bahkan terkadang batuk pada malam hari ini sulit untuk berhenti dan frekuensinya malah bisa semakin meningkat. Lantas apa saja penyebab batuk pada malam hari pada anak dan bagaimana cara mengatasinya? Sebelum nonton videonya, jangan lupa like, komen, subscribe, share, dan nyalakan lonceng notifikasi supaya tidak ketinggalan informasi terbaru dari Nakita. Mams, biasanya batuk di malam hari tidak perlu dikhawatirkan dan kemungkinan besar merupakan gejala infeksi virus yang akan hilang dengan sendirinya. Saat anak mams batuk, suara yang dikeluarkan atau gejala yang menyertainya dapat membantu mengidentifikasi penyebab dari batuk itu. Hal tersebut bisa disebabkan oleh berbagai alasan seperti flu biasa atau salesma, asma, reflux asam lambung, serta infeksi sinus. Kebanyakan batuk pada anak-anak membaik dalam beberapa minggu. Nah, untuk pengobatannya, mams bisa menggunakan pengobatan di rumah apabila batuk anak tidak disertai dengan gejala tertentu. Cara mengobati batuk malam hari pada anak adalah mams bisa memandikan anak dengan air sebelum tidur. Pastikan mams tidak meninggalkannya tanpa pengawasan ya. Selanjutnya juga pastikan anak mendapatkan banyak istirahat. Jangan lupa untuk memberikan anak banyak cairan agar tidak dehidrasi. Nah, menurut sebuah studi nih, mams bisa memberikan madu untuk si kecil untuk menenangkan batuk. Namun, hindari memberikannya kepada anak yang masih berusia di bawah 12 bulan ya, karena madu berisiko membuat si kecil keracunan botulisme. Lantas kapan nih harus membawa si kecil ke dokter ketika mengalami batuk malam hari? Mams perlu melihat gejalanya dulu. Mams harus menghubungi dokter saat batuk anak disertai dengan demam, batuk darah, batuk sampai meneteskan air liur, dan kesulitan menelan, serta batuk selama lebih dari 2-3 minggu. Nah, itu dia mams penyebab sampai cara mengobati batuk pada anak. Semoga bermanfaat.